Selamat hari Minggu ma dihita sahaluna manginang. Selamat hari Minggu. Tapuk kama parminggota marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhia di idarohakku Jahoba, nina ibana do, haholongan sali leleng-leleng na hubahen makkaholongiho, dibaheni
Hutaiti homar hite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesa ani dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng dan dihami, asi maroham, lehon mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupion sionho, moloro pangujunan tuhami, say pahot marohanami, asa tumpur saya hami dihatam dohot di bagam-bagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna, mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik palimaho doho lapatana, patik palimahon, ikon pasangopomu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nani leho ni Jahoba di Batam diho, dia do lapatan ni odo, iko dihabi ari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akka rajata, rodi akka na tua-tua, dang jadi para otari mas nasida, ikon patudo hita, jala ikon holong rohata tu nasida, siwoloa do nasida, jala sibuto do rohana, ido sahatna, atong rak mangida gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Marede mahita. Dia
poti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habang sahabadion mi, manopoti jala mengangguk ko dosa nami. Masa jojo tuarsahi hami homar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami naroai. Dang huhaulongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni, tamadori masan mujala uhuman muhami, tuha matean saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuaing tuasi roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubaon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak nadongolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Satoki dohu tadi konho alai papungu-pungu kumahomu semar hite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng ni leleng na asiakuho. Nina Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Hatani debata trupuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di opat Musa 14 ayat 10 sada 1 10 sia tajahama marsikar soring hamima naparjolo dungi dina Jahoba matusi Musa sadia lelengon ho isahan ni bangsa onahu jala sadia leleng nai dang olo nasida porsea diahu binahen ni sude tada akan nahu bae di tonga-tongana dungi nina si Musa matu Jahoba bego ni halak Misir ma baritai ainunga ditogion ho bangso on ruar sian tonga-tongana sida marhite-hite hagogonmu.
tung sura bonuanmu nuaing bangsoon, songon sahalak jadi dohonon ni bangsoon parbegu, akan namu bege baritami masongonon. Nuaing pe saya marmulia magogoni Tuhani songon nong ni dok ni hatam ai ni mudo. Atong saya marpumati marohami daha jahaton ni bangsom hombar tuhi nagodang ni asi ni roham ala nang sapala marpamati rohami da bangsom olat ni misir do pera si rasa nuaing ido sahana martua doakan atu mangihon hata ni debata jala no piopsa amin. Marede mahita. Tidak kon maha taha porseotai rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabian santo di parbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni Silatus na may terpajal di bana di hao penorsilang na tua tu bonu tonru na mula mangulo di hari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon mau mihalak na mangulu doho na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hata panehalak Kristen akka nabadia doho diasan ni dosa doho datai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halanong mate doho dihanguluan na sarasuda
Amin. Kor lansia. Kor na poso bulung.
Titing. Titing nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu Paupaton Dung Trinitatis 20 Juni 2026. Naparjolo Minggu goar ni minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Paupaton Dung Trinitatis. Hasi tolu sadaon ni debata. Dohot topik minggu holong mabuan las ni roha dohot apul-apul. Sosial ni huria. Di minggu naro 5 Juli 2026 pasahat sosial huria dohita songod dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan las ni roha tupoti na ni parade ni huriatta di pitu masuk dung sidung parmingguon. Patuluhon titing na yang marbagas. Titing paduahon na yang majalo pasu-pasu perbagason ma Prendi Hermanto si Bagariang anaknya mata mangiring si Bagariang nahinan tubuninata reminna boru nainggolan alamat Jalan Musola Gang Sekata nomor 4 ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Sian Sektor Walu dohot oroanna Cahaya Ronauli boru sinaga boru ni amatta perdamaian sinaga nahinan tubuninata Joy Maito boru matanari alamat Dolok Tolong Dairi ruas ni GKPI dohot Tolong Resort Jumaraba wilayah 4 data kalaspa pamasu-masuon di Patupa hari Rabu Sada Juli 2026 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pinjam gereja di GKPI Sriwijaya. Titing naung marbagas naung majalo pasu-pasu perbagason Kisri Harjona Panjaitan anaknya mata J Panjaitan nahinan tubuninata Rita Boru Sitorus alamat Pulau Pakat, Kecamatan Sukabangun, Tapanuli Tengah, ruas ni HKBP, Pulau Pakat Resort, Maranata, Simanosor, Distrik 9, Sibolga, Tapteng Nias. Dohot Oroanna, Melda Paulina Simanukkalit, Boru Niamata, Jan Golfrin Simanukkalit Nahinan, Tubuninata, Riso Boru Butar-Butar, alamat Jalan Pasar 1 Gang Pendidikan nomor 6A ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Sektor Sada terpasu-pasu di hari Sabtu 27 Juni 2026 di HKBP Pulau Pakat Resort Maranata Simanosor Distrik 9 Sibolga Tapanuli Tengah Nias ruas Nataba Mamuka minggu sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata keluarga amata Leopold si Sumanggar Tembunan Inata Tiurma Rustiana si Barani dohot 2 halak yanakon nasida keluarga Pindahuria Sian HKBP Karya Pembangunan Resort Karya Pembangunan tinggal nasida nueng ima di Jalan Pramuka lingkungan Tolu nomor 20 Tolu Sektor 5 Ponopon ruas Namonding. Nah di hari Kamis 25 Juni 2026 nunga marujungolu amata situa patun si Hombing manang opur Surya Doli nahina baluhon ni inata Satia Boru Purba ruas Sian Sektor 10 tutup usia 88 tahun. Tuhata mana mengapuli keluarga na tininggal honna. Pendaftaran Parguru Malua. Nunga dibuka huriata pendaftaran Parguru Malua
tahun persiajaran 2026 dohot tahun 2027. Ia akan nagabe syarat pendaftaran ima. Na parjolo ruas ni huriah HKBP Cinta Damai jala mambuan surat pengantar sian situa sektor. Paduahon naung marumur 15 tahun manang kalasada SMA manang SMK sederajat. Patuluhon pasahat fotokopi surat padidion dohot fotokopi akte lahir. Papaton tuaka yanakon nanaing marsiajar sidi di HKBP Cinta Damai sian nasoruas ni HKBP Cinta Damai asa maboan surat perhuriaun sian huria habor hatan nabe jala boy di pasahat tu sekretaris huriata di hari Sabtu 4 Juli 2026 pukul 5 WIB di patupa pertemuan pangajari natoras dohot nanaing marguru di gereja. Laos disima ditutup pendaftaran ni parguru malua. Pawaluhon pelepasan anak sekolah minggu ke remaja. Di minggu naro 5 Juli 2026 di Patupa Huriata do pelepasan anak sekolah minggu tu remaja. Manang anak kelas 1 SMP naik tu kelas 2 SMP. Alani i dipangido tu natoras asa didaftar mayanakon tu guru sekolah minggu. Nana yang madohoti pelepasan asa boy dibahen dohot sertifikatna. Pasiahon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian restoran bumbu Nusantara Taste of Indonesia Jalan Gatot Subroto depan PRSU Mulyatema di pasahat tu huriata tu napasahaton sumbangan bunga altar. Pasapuluhon sude perhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot perbagasan tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni huriata hari huria mulai tanggal 22 Juni sahat tu 20 Juni 2026 sadarion. Saya diramoti Tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur jala Tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon di aka ulaon muna. Selamat ulang tahun dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan berkata, Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Perhalado dohok jemaat yang sakit. Na perjolo rohani bor sibarani manang opung Joshua. Perawatan Rumah Sakit Hermina Sian Sektor Sada. Nomor 2 Priscilla Eunike Borsilaen. Rumah Sakit Apen Sian Sektor Sada. Patoluhon Kaisar Daftar Samosir. Perawatan Rumah Sakit Apen Sian Sektor 2. Paupaton Tiama Boru Manihuruk Opung Dean. Perawatan di Rumah Sakit Elizabeth Sian Sektor 10 Sada. Nomor 5 Sarah Eka Borusiagian. Perawatan di Rumah Sakit Apen Sian Sektor 12. Songon 5 songon babuani Huriata di Bagasan Sadarion. Kor ama.
Mare de mahita huhut papung pelean. batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramot ya kati-hati rohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamwa kaamanami inanami ta bukama turpukta imana tersurat di surat di Apostel Paulus mandapoton si Pilemon ima di ayat di pasal sada di bidu sada ayat 4 ro di ayat pitu ujahaw kami ma
dihita. Nama dok moliate doau tu debataku totong marningot to diaka tangyaku. Ay hubigi do holong ni roham dohot hapor siyamu di Tuhan Yesus dohot maradopos saluhut akan abadia. Anggiat mapakorhon hasauron ni hapor siyami laho manada nasa nadinggan na binahen nadinggan na dibagasak kamu maradopon Kristusi. Ay gudang do diau halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham ay di pasabab podo ate-ate niyaka nabadiai ale anggia ima sahakna di hamuaka amanami inanami dangboy hita malua sian ngolu namar parsaoran ala memang siam mulana nunga ditoppa de batahita mardongan. Ditiki ditoppa de bata si Adam di ida de batama dang tinggan bawai ujung sasadasa. Upahen ditoppa ma dibuat ma siar rusuk ni si Adam jala ditoppa ma sada boru-boru bahen akupna ima si Hawa. Jadi amanginang nasa halak nasa olo marparsaoran dunga dang sadala beibana dohot hadirionna natinoppa ni debata ala memang ditoppa hita naikon marsaordo. Ido bahe namanginang manang tudia hita lao manang tudia hita borhat say talului do dongan dinalao marsaor. Mololao hita rupani mijur tu sada-sada inganan pitor talului do akadongan samarga tamasuhi do sipata manginang nadeba sarikat STM marga dungi huria do na parjolo. Jala memang amanginang ikon akuatta do ikon na mardongat do ikon na marsaor do hita asa tabo ngoluon. Lumobi mamanginang molo tungjupang akka dongan naburju. Akka dongas si bualas ni roha, si lehogogo ng semangat. Liling urang liling, tahilala rupani, pajupang doho dongatay. Alayolo dotong si pata manginang justru hinorhon ni pardonganon, justru hinorhon ni parsaoran, gabi tubu arsak. Jimolo di sada sisi nakaning namarsaori boido pa tubuhol las ni roha alay marhite parsaoran itong boido gabe patubu ng akka arsak ni roha. Olo do si pata jupang takadonganon molo pa jupang rupani gabe patabba persoalan. Molo makatay do dongatay justru patubu arsak. Molo makatay sairana lo jahita rupani patangi-tangi dongatay. Sadok molo pajupang dohoti rupani hola narsa marupani naro. Jiolo do sipata manginang diakadongan nasi songonon say tapadao tapaholang do dirita bohama asa unang pajupang. Diamu aka amanami inanami odon waing nagabe suku-suku dihita di rumang nina duai na dia manuaik kita. Dongan napatubu las ni roha manang dongan napatabba arsak ni roha. Taida mazua manginang marhite-hite akka parsorata bohado hita maradopon dongata. Tabba dolas ni rohani dongamu molo pajopang doto manak balik sa manginang tok do ulu na rupani molo makatay do tita. Ido na boy taida marhite-hite turpukta di bagasas sa daryo na manginang di hamulateo si Paulus do di bagasat tangyang na ganup diingot ibana hadirion ni si Pilemon. Buasa marlas ni roha ibana, buasa madok molyate si Paulus sa manginang
Didok di ayat 5 ala holong ni rohana maradopon dongan nabadia jala haporsiaonna maradopon Kristusi. Jadi amang inang somal nanggo portibion mangargahon akan amorado. Marningot akan amarhuaso. Marningot aka nadong rupani sinadong anna. Aletaida madibagas sa turpukta sa daryo namang inang diingot si Paulus si Pilemon alaniaha alani holong na nadong mian dibagasan dirina. Jimolo tapamana tamang inang dibagas sa turpuk taon hata holong na dipakai di son ima hata agape. Jadi bukan kasih yang biasa. Tapi Paulus melihat bagaimana kasih yang ada di dalam diri Filemon. Songot dia holong ni rohani Kristus, songot nima holong ni rohani si Filemon. Lumobi mamang inang maradopon akadongan na nasahuria. Dia mua kaamanami inanami na hinaholongan, ise do si Filemonon. Jadi si Filemonon, ima sahalak naung majakon Kristus di bagasan nguluna. Jala boasa di suraton si Paulus suratot tu si Filemon, ala hati haya manginang, adong dosada naposo ni si Filemon namargowar si Onesimus. Ya, dia lari dari Filemon. Jimolo tajaha diuduk ni turpukon di ayat 10 manginang, di patorang do di si. Buasa lari si Onesimus ya si Filemon. Ala do Onesimus itu membuat sebuah kerugian untuk Filemon. Jadi kalau menurut akap penafsir ramanginang, didok si Filemon si Onesimuson namanakko do ibana. Jadi ditakko ibana manang na hepeng nituan na manang na ape. Ido baik gabe mijur ibana siat tuan na ima si Filemon. Jala manginang raptar hurung do si Onesimus dohot si Paulus. Saleleng di bagasan hurungani di si marupani dipodai si Paulus si Onesimuson asatung mu barohana jala di arahos si Paulus do si Onesimus ne komula do ibana tutuan na si Filemon. Buasay komula kibana manginang ala memang uhum hati hai dang boy lari sahalak naposo sian tuanna. Jadi ketika seorang hamba itu melarikan diri kabur dari tuannya, maka dia akan mendapatkan hukuman, boido uhuman mati. Jadi nggak dua kesalahan ni si Onesimus, na parjolo manakko, dungi na paduaon lari siat tuanna. Alaya manginang saleleng dihurungani, mamakatahatay marupani si Onesimus doho si Paulus. Di pabuah si Onesimus mataringo tu hadirion ni si Filemon. Songonot do tuaki. Burjudo ibana. Di pajojor do manginang songot dia burjuon ni si Filemonon. Alanido ditongos si Paulus masuraton. Dinalaho mangelek si Filemon. Laho pasahaton jala paulakon si Onesimus. Tu si Filemoni. Asa anggiat marpamuati rohani si Filemon, unang nihan diuhum si Filemon si Onesimusi, ala di jakom maibana, unang gabe sa halak na poso, alay gabe dongan sa ulaon. Dihamu akka amanami inanami na hinaholongan. Jadi di patorang madibagas sa turpuko namang inang akadia do haburjuon di si Filemonon. Jimolo tajaha di ayat 2, si Filemon ima sahalak na sayrade mangaleho bagas na gabe inganan perpunguan ni halak Kristen. Manaksa di hari halak Kristen yang marpunga manginang daknya ditulak si Filemon. Dia selalu dengan sukacita menyambut orang-orang Kristen berkumpul di rumahnya. Jala sahalak na serep marroha namora do si Filemonon alay sayolo de behana mangurupi akka na mekmet. Jala didok do manginang di ayat pitui
si Pilemon ima sahalak napasabam ate-ate akka nabadiay. Dihamu akka amanami inanami, oddo na dihalason si Paulus, ganup diingot ibana hadirion ni si Pilemoni. Karena Filemon itu adalah orang yang benar-benar hidup dalam iman kepercayaannya kepada Allah. Dan iman kepercayaan itu terlihat dalam kehidupannya sehari-hari. Dadaholan marsopatu Kristus ibana, ale marparbue do haporsiaon nai, marhite-hite pangulaon na, dopak dongan na jolma. Diamu akka amanami inanami, oddo sada nanaing pinasaha ni turpukot tuhita, bahwa beriman itu bukan hanya soal bagaimana kita beribadah kepada Tuhan. Sidang adong lapatan na saya tadok, holong dorohaku tutuhatki, alai tak taha holongi dongatna jolma. Bohama bahanot tamang inang makaholongi debatana sotarida, ia dongatta na tarida ipe, tak taha holongi. Jadi kasih itu, perwujudan iman itu terlihat bagaimana kita memperlakukan sesama manusia. Cimolo tahatib dakko dorupania manginang jolma na makapersiay de mata do hita. Totu amang inang tarida do haporsiaw ni marhite-hite pabahenata dopak dongata. Ido na dihalaso si Paulus di bagas sa turpuk tao na manginang. Bakat didok si Paulus do di ayat pitui, marningot hadirion ni si Pilemoni, gabe tarapul do rohana. Jala goklas ni roha do si Paulus, ganup di paingot-ingot ibana, sudi pabahenan ni si Pilemon. Jadi Paulus itu selalu membawa Pilemon di dalam doanya, karena kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Pilemon. Dihamu akka amanami inanami na hinaholongan, marhite turpukon, adong tolu na naik kupasaha tuhita, naparjola manginang, ibarat buku sejarah do perjalanan ningulut tahun. Jadi namangguriton buku sejarah taringo tu dirita do hita saliling mangulu hita di hasianganon dagan sota tadikon portibion. Jala ido haduan namang inang naikon nanaing si jahaon ni akasudut namang ihot taringot tu hadiriot tai. Hita mamang inang nadia do sejarah nanaing sigurit tonota taringo tu dirita. Alani na parjolo sahali manginang surat toma buku sejarah taringo tu dirim. Gabe buku na dihalomohon. Jala mararga tu akka sudut na mangihut. Tagurit toma kanadengga na manginang. Jala oddo sada suku-suku dihita dia do saat tu baga seperti kianon nagumudang di gurit toko di tonga-tonga di ngulum nadengkat do manang narowa sotung do manginang ngajonok kita tu hamatiani hape tu swarong nadinggan si ingoton akka natading di portibion dihamu akka amanami inanami na hinaholongan taingok ma ay mulu mangulu do pehita sa tu baga sa sadaryon. Dakkolam mangulu tu dirita hita. Tapi apa yang kita kerjakan pada saat ini itu juga berdampak dan berhubungan dengan orang-orang di sekitar kita. Ido ubahe namang inang nekon nadinggan nekot taguriton taringok tunguluton. Karena apa yang kita kerjakan, jika kita menuliskan sejarah yang buruk, maka itu juga akan memperburuk orang-orang yang berikutnya. Jala ido na dihalasos si Paulus, targuri do gowarni si Pilemon di bagas setangyang na hinorhon niya kanadinggan,
Naboi di paingot-ingot si Paulus sian hadirion ni si Pilemon. Cimolo taida di baga seperti kia sonario namang inang nga gudang jolma manggurit tongoluna ya, marhite papahenan nasodinggan asal ma ditanda halak. Jadi molo taparrohaon wae ngamang inang di zaman hamajuanon manusia itu dipacu berlomba-lomba untuk menjadi pribadi yang mengejar popularitas. Cimarsiado don waing col mau namang inang wah masa terkenal asa ditanda halak. Tapi Bapak Ibu saudara-saudari, di saat yang bersamaan ketika dunia ini menuntut kita, membawa kita menjadi pribadi yang mengejar popularitas, pada saat yang bersamaan juga manusia semakin mengesampingkan yang namanya nilai-nilai moral. Maka nanuwaingon manangah hapi di paula-ula ma, sadok boy terkenal. Si gudang don waing alak-halak kamanginang di paula-ula maka nasusiulaon. Molo di dahamu di media sosial nuaing, berapa persen yang baik yang bisa kita lihat dari media sosial? Huilala, nga hampir ugoda nga manginang nasudinggan. Ido makana manginang ikut dohonon nami do tuhita, nakita pemarado pun kaya nakotay tapamanat. Jangan sampai anak-anak kita itu dirusak oleh orang-orang di luar sana yang tidak bertemu dengan dirinya. Jiang gona jola manginang mabiar hita paluaw geleng tai. Mololaw iba na luar sejabu. Sonari di kamar peboy do sega. Molorang manati tama marhaon ni anak kotay. Karena memang zaman saat ini sudah berlomba-lomba menunjukkan hal-hal yang tidak baik. Asalkan dia dikenal oleh dunia ini. Dia muaka amanami inanami na hinaholongan. Oddo na parjolo na naing di doktor pukot tuhita. Tagurito mamanginang akan adinggan. Taringo tu perdalanan di ngulut tahun. Ido didok nakaning di ayat onomi anggiat mapapakorhon hasauran ni hapor xiaomi laho manada nasa nadinggan na dibagasak kamu maradopon Kristusi. Jadi Tuhan itu memberikan tanggung jawab bagi kita untuk memelihara dunia ini. Jadi amanginang audo honok kudo tuhita, molodang boy hita pauli-ulihon portibion, pinomat unang dohot tita gabi madigay. Jadi tinggalkan apa yang baik untuk dikenang oleh orang-orang berikutnya. Molo naing viral pehita, molo naing ditadahala pehita, ya viral lah melalui hal-hal yang baik juga. Jangan melalui hal-hal yang buruk. Tinggalkan hal yang baik untuk menjadi contoh dan teladan bagi orang-orang di sekitar kita. Ido na di hati dakos si Paulus di bagasa turpukona manginang. Di halasot jala di hamolateon ibana do. Taringot tu hadirion ni si Pilemoni. Ido makana molo taparrohaon nakaning turpuk taon. Didok do di epistel taya manginang. Sayna luluhonon na do hajahaton amama tuaka anakna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Nanay kuro kamanginang, marilah berhati-hati dalam bertindak melakukan sesuatu. Urok nakaning dakolat tu dirim mangulu. Alay sude na taulaoni mapakorhot doi tuaka na di humaliang ta. Jadi makana didok di epistel tay rodi sudut patuluhor rodi sudut paupaton. Apa yang kita kerjakan itu akan berpengaruh pada generasi berikutnya. Jadi hal baik yang kita tuliskan pada hari ini itu akan menjaga kehidupan ini sampai beberapa generasi ke depan. Tapi hal buruk yang kita tuliskan pada hari ini Bapak Ibu, itu akan menghancurkan kehidupan ini sampai
beberapa generasi ke depan. Hita mana mamili tamanginang sejarah na songod dia manuaing nanaing taguriton siap perdalanan ni ngulut taon. Dungi na padua ako namang inang nabuhi taida siya turpukon. Songon hadirion ni si Pilemoni mahita gabe sibu walas ni roha di tonga-tonga ni parsaurata. Jadi jangan menjadi pribadi yang menambah beban. Molong ata boto tarbobat dongan adong beban na unang tatabay beban ni dongani. Alay Roma hita manginang ya kita harus hadir menjadi orang-orang yang menguatkan, menghibur dan membawa sukacita bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Jadi ikom mangorui dohita. Mangorui akaparukilon akarsa ni roha. Ido ditonahom marhiti turpuko na manginang. Cihudok doi dijamita pertanyaan. Ay sipata hitaon takta sadari. Gabi patu warsak dohita dinongan. Pada barsak. Kaya songoni lao mamereng namar sait ate. Molo songod dia pe parbinotuata taringok tu sahiti. Unang tabay boban ni namar sahiti. Ayolo do sipata songoni kan. Ala di boto sahiti. Gabi dino apala di jolo ni namar sahiti. Ay dong aku pe songonod do sahit na 3 bulan matiin na kan. Jadi bukan mengurangi beban, tapi justru menambahkan beban. Siodo na naing didok turpukot tuhita manginang. Roma hita. Tutonga-tonga ni ngulu ni dongatai. Laho mangorui akaparukilon na songgop di tonga-tonga ni nguluna. Dihamu aka amanami inanami na hinaholongan na parpudima. Na naing didok turpukot tuhita. Marsitu paham may tadi akaulaw na dinggan. Ido na pinatudo ni si Paulus di bagasan turpukon. Jadi somal do hati-hai dangapala hepeng rupani na manupahi ulaw ni dongan. Ido makana didok na kaning di ay opati naman dok moleate do auto de bataku totong marningot to diaka tangyaku. Jadi Paulus itu mendoakan pekerjaan baik yang dilakukan oleh Filemon. Jala dihalas sonibana doi. Jinak kita piamanginang marhite-hite turpukta sadarion. Balas marohata. Molo diuladongan akan adinggan. Unang gabi tubuh sogoni roha dihita. Ayolo do sipata sogoni. Nadinggan do nabinahin ni dongan. Ale rohi tarupani. Manaliki siya toru. Ay dua manginang hataridaan ni halak na mangulo di bagasan Kristus. Marasing-asing dohita manginang. Kita memiliki latar belakang yang sama, tapi kita punya satu arah dan tujuan yang sama. Ima patupahon pasauton ulaw ni Kristusi. Alania manginang molotaida dongata mangulahon na dinggan batatang yakon. Molodang boy taurupi marhiti-hiti papahenan marhiti tangiyang. Asang giya di pargugoy ibana suasoni nakita. Asa boy rupania manginang dohot tita mangihuton ulaw ni dongatay. Alania manginang tatupahi makaulaw na dinggan ni tonga-tonga ni ngulon. Na niulan niya kadongan suasoni nakita taulahom ma rupani. Taguritom ma akan nadinggan na boy si jahaw ni halak diaka sudut na mangihut. Amen martangyang maita. Moliate mali Tuhan Jehovah di bata amanami. Di paingotodo kami di bagasan partikyanon. Asanggia ma Tuhan. Gabi na posop pami namangguriton. Jala mabuan las ni roha di tonga-tonga ni parsoran nami. Patubu jala pahoton haporsyaon. Asa marhite haporsyaon nami Tuhan naboy dijaha jala diida katorpalak. Dabba bilangan niya ka naporsya.
di pasabam rohana Tuhan. Jala di pahot todina maka porsiaiho. Melate male Tuhan di bagasan sadarion di togu-togu hodo hami asa margogo hami Tuhan. Maka nguluhon holong naung saha Tuhami be. Ima holong na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di hau pinarsilangi. Songon pagkaholongi mi Tuhan, songoni mahami Tuhan, magkaholongi agkadongan nami jolma. Tarida ma Tuhan parbuay ni haporsyaon nami, marhite-hite pabahenan ng pangulaw nami, dopak dongan nami. Unakolan hata sa kababa, alay marhite-hite roha, pikiran, tangan si majojak, tas sude pamatang nami o Tuhan, tarulaw kami ma Tuhan, magkaholongi dongan nami. Adi Jehovah di bata ama nami, moleate ma di bagas sa daryon, huwa kami do di bagas sa tangyang nami. Dongan nami natongon di bagasan habok ni roha, ima keluarga na tinadikon ni ama nami amang situa patun si hobbing, opo surya doli, parguguam mo matuhak keluarga, lumowi madiina nami inang opung surya boru, asahok todi na Tuhan, hot hai pason na, hot nang haporsyaw na Tuhan. Diragam ni pakilalaan na di bagas sa partikyanon. Hodo no boto Tuhan madudo rohana. Alin apos do rohanami soko sahalak na porsea, saha do Tuhan, todi ni amanami i, tu bagasan pangaramotyomu. Paso-paso mo ma sudia ka keluarga Tuhan. Patulusos sa luhut na agkaulaw na buk, tu para daton, na hopaporhaton amanami amang situa patun si hobing. Dongani na sida Tuhan, kaya nakon na sudina, asa sadar rohana, tinalaho pature-turehon ulaw ni. Paso-paso ng ruas ni Huriami Tuhan, natongod di bagasan, parsahito di bagasan sa mingwon. Totong matuhan, lehog-gogo, jala semangat. Jala paso-paso mo matuhan sudia ka, si pangano si inum ng akaubat na pinangan na Tuhan. Jala tumibo matuhan cupang hama malumi di akaruas di Huriami. Nang di akaruas di Huriam natongon marulang tahun di bagas sa minggon. Tabba Tuhan bilang-bilang ni umur. Jala tabba do bilang-bilang ni pasu-pasu na pinasaha mo. Ajari maruas di Huriami Tuhan mamilangi akaryarina asa tung biargahot partikian na pinasaha mo. Adorang soborhat tamibi sa luhu na Tuhan manadikon hasyanganon. Asanggia to pakihami partikian ni Tuhan, pasauton lomo ni roham, gabi ula-ula pami Tuhan. Ali Jehovah di bata ama nami, pasu-pasu manasa na niulan ni tangan nami, pos roha nami Tuhan, totong do sarihonom muhami, tukdo sa luhu na Tuhan, gogo na niulan ni tangan nami pasu-pasom mo. Asanggia marhiteho ni Tuhan, jupang kapasu-pasu di hami. Lumobi ma Tuhan, manguruti ari-ari nami, pasikulaw na kaya nakon nami, pature-ture akabagas nami sa luhu na Tuhan, posituturohan nami, dang kaya ditadi ko hami sa luhu na Tuhan. Totong no di paruho ko, jala di sariho ko ngulu nami. Moleate mali Tuhan Jehovah di bata ama nami. Pasu-pasu mahuriamon, pake mahuriam, gabi ula-ulam Tuhan, tinalaho, papatarhon, hinauli ni harajaw mi, itonga-tonga ni portibyon, adorang soborhat tami manadiko kasyanganon, sahat manopot, inganan naung pinaradim di hami akan aporsea. Pasu-pasu matuhan ng akaparhalado, sudi na makubasi di tunga-tunga ni Huriamon. Parhalado na martohonan, susuni na sumartohon at Tuhan, na mangalihod diri na Tuhan, di akapakubasyon, di ganup pelayanan na dong di tunga-tunga ni Huriamon. Asanggia di lehok ko Tuhan, gugo na semangat di hami Tuhan, pa ture-turehon Huriamon. Pakai mahami Tuhan gabi ulam, gabi na po sa tiya mahami Tuhan, sa ro di ujung ni ngulo nami Tuhan, mamelihod diri nami sa luhut na, bahen pilihan na mangulo Tuhan, marhiti akapakubasyon nami i. Torop matuhar ruas di Huriam, nalamhot, jalatab bilang-bilang niya ka na porsea. Paso-paso mangulo nami Tuhan, pahok to di nami, sa totoo kami Tuhan, mardalan, didalan, na hinalomohon ni Rohami. Sado-sado pangalosyon nami, mariti Jesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuho. Amen. Marede hita, laus tapasaha ma piliata.
Pasu hatiku saya siodai saya Pasu hatiku Tuhan, saya seorang saya berhutang Tuhan, Tuhan lagi. Pasu hatiku Tuhan, saya seorang saya berhutang hati Tuhan, berhutang saya berhutang hati Tuhan, pasu hatiku Tuhan, saya seorang saya berhutang hati pasu hatiku saya seorang saya berhutang Tatangnya ko mapiliata alene bata ama nami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut siliolihon na ringgan ho nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap no tus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silon lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok maliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banuwagidjang say pinarbadiya magwarmo, say Roma harajawmo, say saut molomoni ruham di banua tungos songon na di banuwagidjang. Leho mato hamis sa daryon hangolua siya pari,
Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangami. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di do pakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tutotim.